tvpodkarpacie.pl. Tradycyjnie podczas sesji Rady Miejskiej sprawozdanie z działalności składa burmistrz. Pod nieobecność Ernesta Nowaka, który uczestniczył w spotkaniu w Urzędzie Marszałkowskim, raport przedstawił sekretarz miasta i gminy Zagórz Łukasz Woźniczak. 16 maja do dnia 25 lipca. 17 maja spotkanie z prezesem firmy Bryslam, z panem Krzysztofem Kaczyńskim, potencjalny inwestor na terenach naszych gminnych. Również tego dnia spotkanie z przedstawicielem Związku Nauczycielstwa Polskiego z siedzibą w Zagórzu, panem Strzelecką, oraz uroczystość z okazji 25. rocznicy powstania Straży Granicznej w Przemyślu. 18 maja pan burmistrz uczestniczył w spotkaniu w Warszawie w Ministerstwie Sportu. 20 maja spotkanie ze starostą warszawiańskim panem Markiem Andruchem. 22 uczestnictwo w zawodach narciarskich na Zagórzu, na Zakuciu. 23-24 maja duże wydarzenie na terenie naszej gminy, posiedzenie wyjazdowe Komisji Infrastruktury, z którego już wcześniej były podane też relacje i medialne i w rozmowach z państwem. 25 święto szkoły gimnazjum w Zagórzu, 28 maja Zagórz, 4. regionalny konkurs pracy, to znaczy psy, posokowce, tutaj był taki konkurs z tym związany. 6 czerwca Zagórz Wyszarpięto z okazji 36. rocznicy święceń kapłańskich księdza Drewniaka. 7 czerwca rejon energetyczny Sanok, spotkanie z dyrektorem Gagatko. 7 czerwca nadleśnictwo Walibrud, spotkanie z nadleśniczym. Również 7 czerwca odbyło się zgromadzenie wspólników Zakładu Usług Technicznych. 10 czerwca uroczystość 71. rocznicy powstania Wojsk Ochrony Pogranicza. 10 czerwca konferencja naukowa dotycząca, związana w ramach projektu 6. Bieszczadzkiego Pucharu Łobatki. 11 i 12 ten Puchar Łobatki się również odbywał. 13 czerwca spotkanie z marszałkiem Kuźniarem w Urzędzie Marszałkowskim w Rzeszowie. Również 13 czerwca spotkanie z prezesem Wojewódzkiego Funduszu Ochrony Środowiska z panem Adamem Węziołem. 14 czerwca w Międzylaborcach burmistrz spotkał się z burmistrzem tego miasta, rozmowy o potencjalnej współpracy przy transgranicznym projekcie. 15 czerwca festyn zdrowia w Gimnazjum w Tarnawie Dolnej. Również 15 czerwca spotkanie z prezesem Kantim, Luizim Kantim. 17 czerwca pan burmistrz wręczał nagrody dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjów za szczególne osiągnięcia w konkursach i olimpiadach przedmiotowych interdyscyplinarnych. 17 czerwca odbyła się sesja absolutoryjna. 30 czerwca 15-lecie Środowiskowego Domu Samopomocy w Zagórzu, które odbyło się w Futorze Kodarskim Włókowym. 1 lipca spotkanie w kolejce z prezesem Adamem Węziołem. 3 lipca parafiada przy Domu Ludowym w Tarnawie Górnej. 4 lipca spotkanie z pułkownikiem Markiem Staroniem z Wojskowej Komendy Lokalnej Sanoku. 5 lipca spotkanie z Radą Nadzorczą Zakładu Usług Technicznych. 6 lipca spotkanie z burmistrzem Ustrzyk Dolnych panem Romowiczem. 7 lipca spotkanie z dyrektorem Buskalem Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Rzeszowie. 8 lipca pan burmistrz przyjmował delegację na Słowacji w Międzylaborzec. 10 lipca turniej o Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Zagórz w piłce nożnej. 11 lipca spotkanie z panem Bujakowskim, dotyczy to przetargu tego ośrodka zdrowia przy ulicy Piasekiej. 12 lipca Radio Trendy, wywiad. 12 lipca również spotkanie Komitetu Powstania Pomnika Konfederatów Warskich w Zagórzu. 13 lipca uroczyste obchody Święta Policji w Sanoku. 14 lipca spotkanie Podkarpackim Konserwatorium Zametu w Przemyślu. 17 lipca koncert z poezji śpiewanej Moja Szkatułka w Miejscu Gminy Kultury i Sportu w Zagórzu. 19 lipca pan burmistrz uczestniczył w zebraniu w Kolażu. Nadleśnictwo 20 lipca spotkanie z pełniącym obowiązkiem nadleśniczym Zbigniewem Pawłowskim, Nadleśnictwo Lesko. 21 lipca
Pan burmistrz uczestniczył w posiedzeniu Komisji Społeczno-Socjalnej oraz Komisji Rozwoju Gospodarczego, Rolnictwa i Finansów oraz uczestniczył w spotkaniu z firmą Mobus w sprawie mostu w Morochowie. 21 lipca spotkanie z prezesami klubów sportowych się również odbyło. 22 lipca brał Pan Burmistrz udział w uroczystym otwarciu zewnętrznego basenu rekreacyjnego w Lesku. 24 lipca uczestniczył po uroczystościach pogrzebowych świętej pamięci Jana Ciupki, to jest wieloletni prezes Podkarpackiego Okręgowego Związku Piłki Nożnej. I 24 lipca 17 Zagórski Zjazd Kapel Ludowych. W okresie od 16 maja do 25 lipca Pan Burmistrz wydał 44 zarządzenia w następujących sprawach. Wyznaczenie składu Komisji Przetargowej do przeprowadzenia przetargu ustnego nieograniczonego na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Zagórz. Dotyczy nieruchomości położonej w miejscowości Zagórz oznaczonej numerem działki 3346/4 w sprawie powołania Komisji do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargu nieograniczonego podmiotom remontowe roboty drogowe na terenie miasta i gminy Zagórz. Wpłynęło dwie oferty. Najkorzystniejszą ofertę złożyło przedsiębiorstwo robót drogowych i mostowych Sanoka. Pierwsza część zadania 474 602 zł 14 groszy, remonty cząstkowe 20 745 zł 67 groszy. 3 czerwca zostały podpisane umowy na realizację prac. W sprawie ogłoszenia konkursu na stanowisko dyrektora Szkoły Podstawowej w Zachutyniu, w Czaszynie, powołania komisji konkursowej do wyłonienia kandydatu na stanowisko dyrektora Szkoły Podstawowej w Zachutyniu, i w Czaszynie. W sprawie udziału gminy Zagórz w powiatowym ćwiczeniu zgrywającym, w związku z tym, że gmina w związku z udziałem gminy w powiatowym ćwiczeniu zgrywającym pod nazwą Osiąganie wyższych standardów gotowości obronnej oraz realizacja przedsięwzięć wynikających z planów operacyjnych funkcjonowania powiatu i gmin w warunkach zewnętrznego zagrożenia bezpieczeństwa państwa w czasie wojny. Burmistrz powołał sekretarza na kierownika ćwiczeń, kierując szefem sztabu był Pan Andrzej Siwiec. W sprawie powołania komisji do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publiczne w trybie przetargu nieograniczonego na opracowanie dokumentacji projektowej, uzyskanie decyzji pozwolenia na budowę oraz spełnienie nadzoru autorskiego dla zadania inwestycyjnego pod nazwą budowa sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Łukowe. Przetarg został unieważniony, ponieważ oferta z najniższą ceną przewyższała kwotę, jaką zamawiający zamierzał przeznaczyć na finansowanie zamówienia. W sprawie wyznaczenia składu komisji przetargowej do przeprowadzenia przetargu ustnego nieograniczonego na sprzedaż nieruchomości stanowiących własność gminy Zagórz. W sprawie powołania komisji do przeprowadzenia przetargu ofertowego na sprzedaż drewna wielkowymiarowego w Czaszynie. Dotyczyło to Czaszyna, standard WUP, wartość umowy 5199,36, surowiec sprzedany, opłacony i wydany. Altimex firma wygrała przetarg. W sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Zagórz na 2016 rok zarządzenie zostały zwiększony plan dochodów o kwotę 44 960 zł z tytułu dotacji z budżetu państwa z przeznaczeniem na wydatki w szkołach podstawowych i gimnazjach na dofinansowanie zakupu zbytności wydawniczych w bibliotekach szkolnych i bibliotek w ramach programu wieloletniego Narodowy Program Rozwoju Czytelnictwa. Zmieniającego zarządzenie w sprawie ogłoszenia konkursu na stanowisko dyrektora Szkoły Podstawowej w Zachutyniu. Oraz Szkoły Podstawowej w Czaszynie. W sprawie powołania komisji do oceny wniosków o przyznanie nagród burmistrza miasta i gminy Zagórz dla uczniów szkół podstawowych i gimnazjów za szczególne osiągnięcia w konkursach i olimpiadach przedmiotowych i interdyscyplinarnych. Komisja powołana została zgodnie z uchwałą Rady Miejskiej w Zagórzu w sprawie szczegółowych warunków udzielania pomocy dzieciom i młodzieży. Komisja dokonała oceny wniosków, ustaliła propozycję przyznania wysokość nagród poszczególnym kandydatom z uwzględnieniem zapewnionych w budżecie środków finansowych.
zarządzenie w sprawie przejęcia darowizny od pana Rybczaka na przysługujące mu prawo udziału we współwłasności miejscowości Poraż, 19 działek. Powołanie komisji do przeprowadzenia przetargu ofertowego na sprzedaż drewna wielkowymiarowego. Dotyczyło to Morochowa, Standard Jodła, brak ofert. Czaszynie, jako najkorzystniejszą ofertę wykonano firma produkcyjna Groń, 8243 zł brutto. Surowiec drzewny opłacony i wydany, Czaszyn, Standard Jodła, firma Groń również, wartość umowy 15 230 zł 2 grosze. W Tarnawie Górnej Standard Jodła Sosna nie było ofert. W sprawie przydzielenia pracownikom odzieży i obuwia roboczego oraz środków ochrony indywidualnej. W sprawie przyznania nagród burmistrza miasta i gminy nagród dla uczniów szkół podstawowych, gimnazjów za szczególne osiągnięcia w konkursach i olimpiadach przedmiotowych i interdyscyplinarnych. Przyznano nagrody pieniężne burmistrza. W sprawie wyznaczenia składu komisji przetargowej do przeprowadzenia przetargu ustnego nieograniczonego na sprzedaż nieruchomości stanowiących własność gminy Zagórz dotyczącej nieruchomości położonych w Zagórzu, Obręb, Wielopole, zabudowanej budynkiem magazynowo-produkcyjnym oznaczonym numerami działek 62 przez 4, 60 przez 6, 61 przez 1, 67 przez 6, 66 przez 8. W sprawie udzielenia pełnomocnictwa do podpisania i złożenia wniosku o dofinansowanie projektu w ramach dyrektorowi Policji w Zagórzu. W dniu 17 czerwca wniosek o dofinansowanie projektu został złożony w Wojewódzkim Urzędzie Pracy w Rzeszowie. Tytuł projektu poprawa dostępności do usług wsparcia rodziny w gminie Zagórz. Okres finansowania od 1 stycznia 2017 do 31 grudnia 2018. Ogólna wartość projektu 661 837 zł 50 groszy. W ramach projektu zostanie zatrudniony asystent rodziny, pracownik socjalny, oligopedagog, który świadczy będzie specjalistyczne usługi opiekuńcze dla dzieci autystycznych z zespołem Aspergera z terenu gminy. Zostanie też utworzona i wyposażona placówka wsparcia dziennego świetlica socjoterapeutyczna na Wielopolu, świadcząca opiekę specjalistyczną dla dzieci z dysfunkcjami. Odbywać się tam będą zajęcia z języka angielskiego i ojczystego, zajęcia logopedyczne oraz zajęcia socjoterapeutyczne. Oczywiście nieodpłatne. Wkład własny 6% całości budżetu, to jest 39 000, poniesiony będzie z kosztów pośrednich wnioskodawcy. Powołanie komisji do przeprowadzenia przetargu ofertowego na sprzedaż drewna wielkowymiarowego. Tarnawa Dolna, Standard Dom, najkorzystniejsza oferta Groń, wartość umowy 8702 zł 34 grosze brutto, surowiec drzewny opłacony i wydany, Czaszyn, Standard Modrzew, również firma Groń, wartość umowy 15 228 zł 78 groszy, surowiec drzewny opłacony i wydany. W sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy Zagórz na 2016 rok. Zarządzeniem został zwiększony plan dochodów i wydatków na zadania zlecone w pomocy społecznej kwotą 15 814 zł. W sprawie powołania komisji do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargu nieograniczonego na realizację zadania pod nazwą konserwacja i zabezpieczenie korony murów i ścian wewnętrznych w kościołach w dawnym zespole klasztornym karmelitów w Zagórzu. 21 czerwca miał miejsce otwarcie ofert. W przedmiotowym postępowaniu wpłynęło 5 ofert. Najkorzystniejszą złożyła firma budowlano-konserwatorska Wibud na kwotę 274 867 zł 36 groszy brutto. 7 lipca została podpisana umowa na realizację prac konserwatorskich. Zgodnie z harmonogranem roku przedstawiony przez wykonawcę, zakończenie prac nastąpi w połowie września. W sprawie powołania komisji do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargu nieograniczonego na opracowanie dokumentacji projektowej wraz z uzyskaniem decyzji pozwolenia na budowę oraz pełnienie nadzoru autorskiego dla zadania inwestycyjnego pod nazwą budowa sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Łukowe. Przekaz został unieważniony, ponieważ oferta znowu była wyższa od kwoty zaplanowanej. W sprawie ogłoszenia przetargu otwartego konkursu projektów na wsparcie organizacji turniejów w piłce nożnej Puchar Burmistrza Miasta i Gminy Zagórz. W dniu 10 lipca odbył się turniej Puchar Burmistrza. Organizatorem był Uczniowski Ludowy Klub Sportowy Gol Tarnawa. Na organizację turnieju przeznaczono kwotę w wysokości 2,5 tysiąca złotych. Powołanie komisji do przeprowadzenia przetargu ofertowego na sprzedaż drewna wielkowymiarowego. Morochów, Standard Jodła. Najkorzystniejsza oferta firma Groń. Wartość umowy 9054 zł 29 groszy. Surowiec drzewny opłacony i wydany. Morochów, Standard Jodła. Ringpol, Wardemir, Kubia. Wartość umowy 9509 zł
zł 31 groszy, surowiec drzewny opłacony i wydany, Wielopole, standard wiodła, najkorzystniejsza oferta, zarobkowy przewóz towarów Dzisław Gaz, wartość umowy 34 187,16 zł, surowiec drzewny opłacony i wydany, Tarnawa Górna, Jodła Sosna. Jako najkorzystniejszą ofertę wybrano Groń, wartość umowy 12 266 zł 15 groszy, surowiec drzewny opłacony i wydany. W sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na 2016 rok dokonano przeniesienia w planach finansowych wydatków w ramach działów 600, 700, 710, 852, 900, 921. Zmieniające zarządzenie w sprawie powołania komisji konkursowej do oceny wniosków o udzielenie wsparcia finansowego z budżetu gminy Zagój Narodowego Sportu w 2016 roku. W sprawie zatwierdzenia konkursu na stanowisko dyrektora szkoły podstawowej w Czaszynie. Zatwierdzono konkurs na stanowisko dyrektora szkoły podstawowej w Czaszynie przeprowadzony w dniu 30 czerwca przez komisję konkursową powołaną zarządzeniem 72/2016, w wyniku którego wyłonioną kandydatką została pani Elżbieta Stefanowska. W sprawie zatwierdzenia konkursu na stanowisko dyrektora szkoły podstawowej w Zabutyniu. Zatwierdzono konkurs na stanowisko dyrektora szkoły podstawowej w Zabutyniu przeprowadzony w dniu 30 czerwca przez komisję konkursową powołaną zarządzeniem nr 71/2016, w wyniku którego wyłonioną kandydatką została pani Wanda Izdebska. W sprawie ogłoszenia konkursu na stanowisko dyrektora szkoły podstawowej im. Świętego Kazimierza i Jana Pawła II w Zagórzu. W związku z upływem okresu po powierzeniu funkcji dyrektora pani Grażynie Sawka ogłoszono konkurs na stanowisko dyrektora szkoły podstawowej im. Świętego Kazimierza i Jana Pawła II w Zagórzu. W sprawie ustalenia podstawowych założeń i kierunków działania w zakresie bezpieczeństwa, zarządzania kryzysowego i obrony cywilnej gminy Zagórz. W zarządzeniu zostały przedstawione wytyczne burmistrza miasta gminy Zagórz, szefa obrony cywilnej gminy Zagórz do działania w zakresie bezpieczeństwa, zarządzania kryzysowego i obrony cywilnej na 2016 rok. Ocena z realizacji zadań w zakresie bezpieczeństwa, zarządzania kryzysowego i obrony cywilnej gminy Zagórz w 2015 roku. Kalendarzowy plan działania w zakresie bezpieczeństwa, zarządzania kryzysowego i obrony cywilnej gminy Zagórz na 2016 rok oraz harmonogram szkoleń podstawowych i specjalistycznych oraz innych przedsięwzięć organizowanych na szczeblu centralnym z zakresu ochrony ludności i obrony cywilnej w 2016 roku. W sprawie powołania komisji konkursowej do wyłonienia kandydata na stanowisko dyrektora szkoły podstawowej im. Świętego Kazimierza i Jana Pawła II w Zagórzu. Powołania komisji do przeprowadzenia przetargu ofertowego na sprzedaż drewna wielkowymiarowego, mokre, standard w Bugnie. Najlepsza oferta Dretox, Ewa Dobosz-Hajduk. Wartość umowy 15 037 zł 24 groszy, surowiec drzewny opłacony i wydany. W sprawie powołania komisji do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargu nieograniczonego na realizację zadania pod nazwą przebudowa drogi na działkach numer ewidencyjny 337 345 w miejscowości Zagórz Wielopole w kilometrażu 0+490 do 0+781. W dniu 11 czerwca miało miejsce otwarcie OBES w przedmiotowym postępowaniu. Wpłynęło 4 oferty. Najkorzystniejszą złożyło Przedsiębiorstwo Robót Drogowych i Mostowych spółka ZOO na kwotę 135 408 zł 24 grosze. W dniu 22 lipca została podpisana umowa na realizację prac. Zakończenie prac zgodnie z harmonogramem robót przedstawionym przez wykonawcę nastąpi końcem sierpnia. W sprawie przeznaczenia do sprzedaży samochodu osobowego marki Renault Kangoo w drodze przetargu ustnego nieograniczonego to w dniu 29 odbędzie się przetarg, do 28 lipca można składać wadium w wysokości 900 zł. Samochód służbowy, tak jak było mówione na komisję, został tak uszkodzony, że wydaje się, że niecelowym byłoby jego naprawianie, dlatego wystawiony jest do sprzedaży. W sprawie wyznaczenia składu komisji przetargowej do przeprowadzenia przetargu ustnego nieograniczonego na sprzedaż nieruchomości stanowiącej własność gminy Zagórz dotyczące nieruchomości położonej w miejscowości Zagórz oznaczonej numerem działki 3346/6. W sprawie warunków używania pojazdów służbowych, w związku z tym, że sprzedajemy samochód, został usunięty z zarządzenia, jak również został jeden z motocykli, który posiadany po straży granicznej. Nasz pracownik, który zajmuje się lasami w okresie sezonie, powiedzmy wiosenno-letnio-jesiennym, używał jednego samochodu, drugi był zapasowy, ale w związku z tym, że to się opłaca co roku ubezpieczenie nie było celowe, po prostu zdemontowaliśmy, co było możliwe na części, a pozostałą część zlikwidowaliśmy, w związku z tym też został z tego zarządzenia usunięty ten pojazd służbowy. W
sprawie przeznaczenia do sprzedaży nieruchomości stanowiącej własności gminy Zawieść w drodze bezprzetargowej dotyczy przeznaczenia do sprzedaży działu przy ulicy Kilina, poszerzenia nieruchomości sąsiedniej. W sprawie powołania komisji do przeprowadzenia postępowania o udzielenie zamówienia publicznego w trybie przetargu nieograniczonego na opracowanie dokumentacji projektowej wraz z uzyskaniem decyzji pozwolenia na budowę oraz pełnienie nadzoru autorskiego dla zadania inwestycyjnego pod nazwą budowa sieci kanalizacji sanitarnej w miejscowości Łukowe na realizację usługi projektowej w terminie wyznaczonym przez zamawiającego, to jest do 18 lipca, wpłynęły dwie oferty złożone przez Maciej Gil usługi projektowe na kwotę 221 400 zł oraz KAR Centrum Spółka Załatw Kielc na kwotę 170 813 zł. Zamawiający na sfinansowanie zamówienia zamierza przeznaczyć kwotę 218 000 zł. Aktualnie trwa ocena formalno-prawna złożonych ofert. Powołanie komisji do przeprowadzenia przetargu ofertowego na sprzedaż drewna wielkowymiarowego pozaklasowego Łukowe Bóg jako najkorzystniejszą wybraną ofertę Lech Trans. Wartość umowy 5988,62 zł. Termin zapłaty i wywozu drewna 5 sierpnia. W sprawie ogłoszenia konkursu projektów na realizację na wsparcie finansowe w zakresie rozwoju sportu na terenie gminy Znamierz w piłce nożnej. Konkurs ogłoszono w dniu 20 lipca, natomiast wnioski można składać do 28 lipca. Na realizację projektów przeznaczono kwotę 53,5 tysiąca złotych. W sprawie wprowadzenia zmian w budżecie gminy na 2016 rok zarządzeniem został zwiększony plan dochodów o łączną kwotę 111 119 zł 23 grosze z tytułu dotacji z budżetu państwa, w tym na zadania zlecone w oświacie i wychowaniu na kwotę 87 050 zł 23 grosze, na zadanie własne z pomocy społecznej o kwotę 24 069 zł. Powołania komisji do przeprowadzenia przetargu ofertowego na sprzedaż drewna wielkowymiarowego Tarnawa Dolna, standard Jodła. Najkorzystniejsza oferta Zdzisław Gac, Nowosielce. Wartość umowy 29 181 zł 70 groszy. Termin zapłaty i wywozu drewna 12 sierpnia. Czaszyn, półstandard Jodła. Jako najkorzystniejszą wybraną ofertę Zdzisław Gac. Wartość umowy 7804,65 zł. Termin zapłaty i wywozu drewna 12 sierpnia 2016 roku. Dziękuję bardzo. tvpodkarpacie.pl